Iyo yarorekanire kubura ase riroba ria Gusii ase ikakio Omotienyi oyo mobono nigo yarorekanire koreta ebumbi nyinge ase chipara endagera kubura nabo igo amache gokea egati abananchi bari basangire n'Ensoko TV nigo bagoteba kubabetereria bakurwanira ebitacho gento boigo gekoreta eriumanasi amati nabo igo wera chinga kichintambe kurigia amache nigo bono babolira serikali ebaroserie gose basire gwetera ko barosire chinsoko bwekeranu na inde chibe chinyinge nario barakonyeke buru museketo Vincent Monda aliganiri roboti uru Sukuru cheitu chiakale bali gotenga libina Sukuru cheitu chiakale bali gotenga libina Nyasaorora mabira imbura yatwa Nyasaorora mabira imbura yatwa Chinga kichamaga kerembura yakabulire asamatuka talimake egesaku kyamwa mu Gusii nigo bare korosyo murobere bweribina eliokorangeria mbura eguruleye ekero yarekoba nigo yari gochanda abantu amachabura etugo yake yarigesa yamate yaboranye buna bakonyoro bokonyi yabetereria bari gyo munyibi engenjo yaye akore bikone byaye embure yoroke umugaka bwegekoro James Mengo atoira keribina abagaka ko basabire roboti bona bangna bagwekorerani babeka chingobo babeka chinsonoi nchikurugu chinduku babeka getinti goti babeka chinchigiri baimoka bagenda pakaria nkuira barenge bamuire robori obatenga bono mwigenire mbura ngotwire bono getiekyo okine kirubeke gale batuma libinerio baicarinde barebusa yoka una bagwikali tukuriko erelimo liakabire mbura yatu asege kakyo Omotienyi oyo mobono embura nigo yarorekanire kego kyasirira bali Gusii chipara chonsi chigosama subume nebumbi yoka omurakero oyo onyego kogendera nande nigo rachigocherera ebimeli nabo igendagere ebore abamenyi bo muchinyamira ensemo ya Florida nabo rubumba tigiri magega mbirero bare korengana buna orocherwa limo nigo yamatego ichorana chinga kiji chomurakera ekero bakurigia macha segetacho ase bali basangire n'Ensoko TV nigo barura yabagwetera ekero bakubucha macha sorochoruo ururu arorekanire gokeyekera kibitacho kirabona bukonya gokia asamali etanguru kwalisi osundi urujo rurwa Florida abantu barabange nabo koira chinga kichinyinge buna bana uraire angensengima kubucha amache achagira gokea eke mokiroro n'abantu nabange ngekunyara kubasafu Samari tankuru kwa Benson mocha nyamoko aiga kitambuche nocha mapema puko sangwarura ebisunte sairoche ga bono buna sakra saa 12 na nusu kwa saa moja mosquito no aneke mambi chinyinge amacha akobuchurocha non stop 24 hours amacha ngobuchwa rocha but yago chamake bantu bari kwisanekana machi rocha aramake pi yamateye bono nige gusaba serikali enke ebasire na kubarosere chinsoko amone bitacho asobonge nalyo chinga kibune chekero cheikire tibamigana mono ase county yeitu ya Nyamira ntotagete chinsoko chiro sigwe chinyinge elinde chinyare gotokonya gekogera bono rucho rwatwalira omuchanda seng'encho bono rororomo ande rubugulitia abantu abange tobone tokobekera security light iga nero yamureka rende na batubekera poa heli ende ga next iga yatokonya amache seng'encho turabange lakini amache aramake amache amone ndagera nigakeire na kogera ligo liri abo gokina onyendiri yarenge emyaka eri emekoro ango abang'ina b'emyaka emenge mbagenda batengeri bina elio kuboria engoro abasizeni n'embura ekiagera amache naro obogima nche Vincent Monda ime y'Ensoko TV.